Kardom Karbi Anglong, pini do ke alo, non nam chethang klong chepatan abangphu, alangli men ke Bipul Terang. Bipul Terang chepatan video kelangver abangphu bangphi atum puthot akimi lun kanarjan ilitum lang-ik longpo. Arni Keme Production ahin pen kebonda pon alun kanarjan. Alun kanarjan men ke alo Ekai Arjon. To tangte pini ke labangso lun kanarjan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte a video le start ik lonang. Labangso lun kanarjan along chepatan abangphu lake non nam chethang klong actor, alangli men ke Bipul Terang. Alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan thek longji. Lapen labangso lun kanarjan along chepatan abangphi mate actress amen ke alo Mirmili Hansepi, alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan thek longji. Ekai Arjon labangso alunjir mate alun kanarjan along kelun atum ke lahei henlo Nitu Timungpi lapen Chingbai Tisso, alangtum asese ilitum labangso alunjir along ilitum arju-ik longpo. Labangso lun kanarjan aphan mortene medun mate editor abangphu men ke lalo Bhaskar Jyoti Dole. Lapen labangso lun kanarjan aphan arji kemedun abangphi men ke lalo Rublin Teronpi. Lapen labangso lun kanarjan aphan producer abangphu men ke lalo Mongol Singh Ronghang. Nangtum labangso lun kanarjan mate video album nangtum lang-ikji pulote official Arni Keme Production YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethang klong a video mate actor actress video lang-ik verete nangtum handshake channel official subscribe iknon.